وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. Nou kontan fer resortir ki nou frer Shamim, li enn etidian, li pe etidie Hifz, e li'nn terminn 18 juz, alhamdulillah, korek. Li pa res boukou, li'nn fini fer inpe plis ki lamwatie. E seki bon avek li, seki nou apresie avek li, so lanbision, se pou al aprann dan Madina. E nou fer dwa ki, inshallah, ki Allah fasilit li dan sa demars la. E biensir, kan li retourne, li servi nou masjid, Masjid An-Nabawi, dan Gros Bourg, inshallah. Wa ta'ala, ki alhamdulillah, ki azordi, dan nou landrwa, bann zenn, bann frer, finn organiz enn aktivite si parey koumsa, alhamdulillah, se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou demann dwa pou sa bann frer ki'nn organiz enn program si parey, kot nou pa finn oubliy nou bann, vedir nou bann tiatia, nou bann dada, vedir bann ki ankor prezan la, e osi tel ke nou ankor trouv nou djanab, nou djanab, hein, nou frer Hassan Nazir Ali, e touletan nou dir li djanab, nou enn mo so zelev, e li enn referans pou nou landrwa. Nou ena nou bay Farouk Bouden ki finn amenn boukou lalit pou prezerv tawhid dan landrwa Gros Billot, ki li finn lite boukou pou nou oustad Bay Parwez vinn isi dan enn masjid kot nou, kot boukou bann dimoun inn profite avek nou frer Bay Parwez Kariman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord li enn meyer plas dan Jannatul Firdaus. Mo ti kontan partaz enn tigit listwar de nou madrasa, avek nou masjid sirtou. Ser frer, zot pou remarke, nou finn gagn sa masjid la, ki manier e kifer, kifer finn bizin enn masjid isi? Bann dimoun isi, nou ti pe bizin al Sirajuddin. Enn bon parti ti pe al Rose Belle, Baramia. Vedir, nou ti pe gagn difikilte, ti pe gagn enn tipe problem, bann mousalli isi, bann mousalman isi, nou ti pe gagn enn tipe problem laba. Lerla ki finn deside ki nou bizin fer enn masjid isi pou bann mousalli isi. Sirtou mo pou fer zot rapel enn de bann frer, kouma Bay Jamiat Abou, so frer, e lezot, ki ti namazi bien, zot ti pe dir, eski Sink Fwa nou kapav al laba? Sink Fwa nou kapav al Rose Belle? Lerla finn deside, lerla finn deside pou rezoud sa problem ki pou nou kapav fer wakti isi toulezour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo remersie bann komite organizater ki inn apros mwa pou vinn koz kelke parol isi. Sirtou lor papie zot mete listwar. Me listwar li tro long, li pa pou fini zame sa. Dayer, zot fini tann boukou bann listwar. Me nou langazman pou fer sa masjid la, ena petet, mo pa pou kapav koumanse san ki mo pa mansionn nou frer Idris Kader, ki avek li ansam, enn lot frer Tibay Kader, sa nou trwa, kouma dir, nou fer, ler masjid ti koumans ranze, nou ti bien involve ladan. Me selman, masjid la, la inn ranze, e kouma Bay Hassan inn dir, nou ti pe al Sirajuddin, me mwa, mo bi, ki manier mo'nn rant dan group masjid, se ki, ler mo ti Langleter enn serten letan, ler mo'nn retourn Moris, anfin, depi laba, mo'nn gagn enn ti indikasion lor valer ledikasion dan Lislam. Alor, dan sa bann sitiasion la, ler nou'nn gagn lokazion, nou'nn gagn sa plas la isi pou fer masjid, li ti, kouma dir, enn sali pou nou. Ler nou vini, e mwa, mo kontribision dan masjid la, anfin, seki bann gran pou kone, dayer, preske lamwatie, plis ki lamwatie bann dimoun ki la, mo pa rapel, mo pa kone, mo pa konn zot. Me nou bi, sete ledikasion. Alor, mwa, mo kontribision ti plis kote ledikasion, bann ki ti la, anfin, dan komite, mo rapel zis frer Saoud avek Resad Bechou, avek Amir Ali, e sa bann group la, nou ti pe anvi zis, kouma dir, fer ledikasion, parski seki mwa mo'nn aprann, nou ti anvi met li an pratik, parski enn dimoun pa kapav pratik Lislam san ki li ena konesans, san ki li konn, li kapav pe lir Koran, me si li pa kone ki li pe lir, li pa fer gran lefe lor li. Alor, nou bi sete propaz, fer ogmant sa ledikasion la, fer sa, kouma dir, fer dimoun gagn sa konesans sa din la. Nou ti pe fer bann ti piti hadis ki ena, pe fer zot aprann par ker, aprann ki vedir. Anfin, sa sete nou soz, sirtou kote madrasa, mem dan kote masjid. Me, kouma Bhai Hassan inn dir, preske 10 an, mo krwar mo ti fer prezidan isi. E ena boukou bann zafer ki'nn traverse, si nou pou koz tousala, li pou tro lontan. Me selman, enn sel zafer, pandan lepok ki mwa mo ti prezidan, nou tou kone, dimoun ki soz, kone ki ti nou bi. Nou bi, sete selman propaz tawhid. Dayer, mwa, zame mo ti apartenir a okenn group. Mwa, mo group, sete seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou kone, li'nn kit zis de kiksoz, Koran ek Hadis. Nou bi sete zis sa. Konn Koran ek Hadis e al dapre sa. E sa program la, bann frer, se enn program konzwint ki'nn fer avek ladireksion Masjid An-Nabawi, savedir group Young Muslim Association, e ena enn lot asosiasion osi, se An-Nabawi Brotherhood. Ki ete sa An-Nabawi Brotherhood la? Nou ti pou invit nou frer, fondater de sa group la, frer Kayam Kader, donn nou tre rapidman, bien vit, enn ti apersi de se kwa e ki so travay li fer. Frer Kayam Kader. Bann program pou bann zenes al lamer, bann zenes fer bann sorti, pou ki bannla zot konn zot kamarad antre zot. E la, ki nou'nn fer, nou'nn fer enn program pou montre bann zenes ou bizin respekte sa bann gran dimoun la. Dernie fwa ti ena zour Arafat, nou ti fer iftar, nou remersie tou bann dimoun ankor enn fwa, dan lakantite dimoun ki ti ena, nou trouv bann dimoun inn bien kontan, nou anvi refer sa lantant la ant bann gran dimoun, bann zanfan, e nou apel tou bann dimoun pou ki zot vinn zwenn nou, parski nou, nou la pou ki Lislam avanse. E, inshallah, si kikenn kone ena ki terin pe vande, ki nou kapav aste pou ki nou fer lakaz pou enn imam, inshallah, ki li apros avek nou, li apros avek frer Asad mem, nou kapav fer sa, li apros avek frer Asad mem, nou kapav fer sa. E an pasan, mo dir zot ki nou ena enn asosiasion ki apel Baitul Insaf, e Baitul Insaf, inshallah, dan Gros Billot, nou pe fer enn orfelina, nou deza ena enn frer ki inn donn nou enn bout terin, e nou pou fer enn orfelina dan Gros Billot, inshallah, dan bann zour ki pe vini, e nou pou kont lor zot kolaborasion. Bann frer, nou redir li ki nou main lobzektif, se ki nou anvi kontign sa travay ki mo papa, nou bann gran tiatia inn fer dan lepase. E mo وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع